Assalamualaikum guys, hari ini saya mau operasi mobil Yaris 2010. Ada suara dengung di ruang mesin, jadi kita mau tahu suara dengung itu keluarnya dari mana. Nah, suara dengung ini itu kalau di dalam mesin, di ruang kap mesin itu ada tiga. Yang pertama adalah bearing alternator, terus yang kedua adalah bearing water pump, terus yang ketiga adalah bearing kompresor AC. Tapi kita tidak bisa memvonis salah satunya kalau misalkan tidak mengetahui benar-benar bearing mana yang memang harus diperbaiki. Nanti kita akan lepas fan beltnya biar supaya hanya mesin yang muter. Kalau misalkan nanti tidak ada suara yang keluar dari ruang mesin, suara dengung, itu artinya eh, tiga bagian tadi yang mesti kita harus lihat. Gitu ya. Nah guys, kamu dengar kan suaranya? Tuh, suaranya dengung kayak gini. Jadi ada beberapa komponen yang mesti harus kita lihat untuk melakukan perbaikan. Nah, beberapa hal yang mesti kita lihat adalah satu, bearing alternator di sini, terus kemudian bearingnya apa namanya AC, kompresor AC ada di dalam sini, terus kemudian water pump ada di dalam sini juga. Jadi untuk pertama kali yang mau kita lihat, kita cek dulu bener nggak suaranya dari mana, ataukah dari mesin atau bukan. Makanya untuk yang pertama kita mau buka fan beltnya dulu. Ini fan beltnya supaya nanti kelihatan masih ada suara atau enggak. Oke teman-teman, yang pertama kita lepas dulu baterainya sebelum melepas fan belt dan alternatornya. Jadi kalau mau buka baterai, yang pertama harus dilepas dulu negatifnya. Jadi kalau misalkan nanti setelah dilepas negatifnya, ketika dibuka positifnya, ketika toolsnya bersentuhan, ini kuncinya bersentuhan dengan bodi, nanti tidak terjadi konsleting. Begitulah cara bagaimana melepas baterai yang benar. Yang pertama dilepas adalah negatif, terus kemudian yang dilepas adalah positifnya. Oke, sekarang kita lepas ya. Jadi yang dilepas cukup satu aja negatifnya, jadi biar supaya tidak terjadi hubungan singkat atau short, tinggal dikendorin langsung cabut. Dah, cukup seperti ini. Setelah itu baru kita lepas fan beltnya. Lepas baut 12-nya, lalu lepas baut 14. Fan beltnya. Nah guys, saya mau hidupin tanpa fan belt ya. Kita pengen tahu suaranya dari mana. Nah, sudah tidak ada suara dengung guys. Makanya kita mau lihat antara tiga komponen ini, apakah alternator, ataukah water pump, ataukah kompresor AC yang ada di dalam. Makanya kita mau buka satu-satu. Yang pertama mau saya buka adalah alternatornya dulu. Ini ada dua klavernya di depan dan di belakang. Mudah-mudahan aja benar adanya di sini masalahnya. Oke, check it out. Jangan lupa teman-teman kalau mau ngelepas alternator, ini kabelnya dicabut nih, soketnya ya. Terus kemudian nanti ini juga dicabut, dibuka. Ini baut 10 ya teman-teman. Nanti setelah ini dilepas tinggal angkat aja. Kita copot ya. Nah guys, ini alternatornya udah saya lepas. Jadi teman-teman bisa lihat alternator Yaris 2010. Ini dia alternatornya. Jadi ada dua bearing di depan sama di belakang. Nanti kita lihat mana yang rusak. Soalnya ini dari sini kayaknya keluar suara dengung gitu ya. Oke, kita buka ya.
Nah guys, ini cover bagian depan nih ya bearingnya. Ini udah dibersihin. Jadi kalau nanti rusak tinggal diganti ini aja. Di sini bagian alternatornya. Tuh ya. Ini udah kita ganti, kita mau coba pasang. Mudah-mudahan suaranya hilang.